Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channelnya Alif Moni Putra. Nah, kali ini saya lagi lagi melihat ini adalah odometer punya Strada Triton, Mitsubishi Strada Triton, tipenya GLS tapi yang lama. Itu tipenya seperti ini, bukan GLS baru ya, ini GLS old. Nah, dalam kesempatan kali ini saya itu ingin menyampaikan beberapa informasi soal ini odometer. Nah, odometer ini kan berfungsi akibat dari arus yang ada dari beberapa inputan seperti sinyal. Untuk sinyal ini sinyalnya speedometer, ini sinyalnya tacho atau RPM, ini VOD. Nah, dari situ kan ada konektor kabel. Nah, kali ini saya akan menjelaskan soal beberapa konektor kabel di belakangnya ini. Nah, di sini ada 3 konektor kabel. Nih ya, 3 ya. Nah, 3 ini nanti akan bertemu dengan kabel harness. Nah, ini sudah ada saya contohkan bahwa ini kabel harness ya. Nanti akan colok ke sini, ini kabel harness dari mobilnya. Saya punya kabel harness 1, jadi saya potong-potong. Ini ya, ada 3. Jadi di belakang untuk odometer ini, odometer Strada Triton GLS ini ada 3 konektor ya. Nah, kali ini saya akan menjelaskan 3 konektor ini lebih rinci, pin satu persatu pin itu buat apa. Nah, itu yang pertama saya akan jelaskan. Ini pin pertama. Nah, pin pertama ini kalau di diagram namanya C113. Nah, ini adalah C113. Yang ini adalah C112 dan ini adalah C111. Oke, saya ulangi kembali. Ini adalah konektor C113, ini adalah konektor C112, dan ini adalah konektor C111 ya. Nah, konektor kita langsung awali dari konektor C113. Nah, C113 ini ada berapa pin? Nah, pinnya itu ada sekitar 24. Nah, 24 pin. Jadi di dalam ini ada 24 pin. Nah, pasangannya itu yang ini nanti masuk ke sini. Oke. Nah, seperti ini. Nah, seperti ini ya. Nah, ini. Nah, pin ini pin. Nah, pin ini jadi pinnya ini ada 24 pin. Ini 24 pin ya. Oke, 24 pin. Nah, nanti saya akan jelaskan satu-satu isinya apa aja dalam pin tersebut. Nah, perlu diketahui bahwa semua pin ini tentunya tidak terisi penuh ya. Nih, coba lihat nih. Nih, ada yang kosong tuh kan. Nah, itu saya akan jelaskan juga soal itu. Nah, ini untuk yang C113 itu ada 24 pin ya. Konektor C113 itu ada 24 pin. Lanjut, untuk yang tengah ini itu adalah konektor C112. Nah, 112 itu ada sekitar 12 pin. Nah, 12 pin. Kalau ini dimulai dari angka 1 sampai dengan 24. Kalau ini dimulai dari angka 31 sampai dengan 42 ya. Nah, sekitar ada 12 pin. Jadi yang ini ada 12 pin. Nih. Nah, 12 pin ya. Itu bisa dilihat tuh, 12 pin. Dan enggak semuanya terisi ya. Sama seperti konektor C113, semuanya enggak terisi. Oke, lanjut kita yang C111 itu berisi sekitar berisi dari nomor 51 sampai dengan 64. Jadi ini nomornya 51 sampai dengan 64 berisi sekitar 14 pin ya, 14 pin. Nah, ini ya, bisa dihitung ya, ada kurang lebih 14 pin, dan 14 pin itu tidak terisi semua juga. Nih, lihat ada yang kosong ya. Nah, oke. Nah, jadi
Jadi konektor C113 ini itu pinnya dari nomor 1 sampai dengan 24 ya. Kalau yang C112 ini dari angka 31 sampai dengan 42 yang ini, dan yang ini itu dari angka 51 sampai dengan 64 ya. Oke. Nah, kita awali dari sini dulu. Nah, dari yang konektor C113 itu ini. Nah, ini saya masukinnya, ini ada pinnya 24 ya. 24 saya masukin. Nah, spread. Nah, saya masukin. Nah, ini kan kita mulai dari 1. Nah, 1 ini apa? Nah, 1 ini ternyata nomor satunya tuh nggak ada. Ini ya. Nomor 1 nggak ada. Ini nomor 2. Nomor 2 ini itu adalah door warning lamp. Jadi yang ini kabel ini adalah door warning lamp ya. Oke, ini door warning lamp. Kita lanjut untuk yang nomor 3 nggak ada. Nomor 3 nggak ada ya. Nomor 3 nggak ada sampai di nomor 3, baru nomor 4 itu wheel lock, harusnya ada nomor 4, tapi ini dalam ini nggak ada 4. Dan ini nomor 4 1 2 3. Ini nomor berapa ya? Nomor 8 ini. 8. Nomor 8 ini adalah kabel untuk 4WD indikator lem. Nah, ini kabelnya 4WD indikator lem. Dan nomor 12 dan nomor 11 ini masih kosongan juga. 11 ini masih kosongan. Dan nomor 12 ini, nomor 12 ini adalah input of parking brake switch, atau bisa disebut juga ini rem parkir dan yang ada tanda serunya itu. Nah, ini. Nah, oke, kita lanjut yang ke-13. Ini kan yang atas ini 1 sampai dengan 12. Ini yang ke-13. Kita ke bawah 13 sampai dengan 4. 13 ini adalah groundnya ya. 13 ini adalah groundnya. Ini ground. Oke, ground. Nah, groundnya, ini groundnya 13. Kita lanjut sini 14, 15. 15 ini ini adalah ini 13, ini 15 ini. 15 kabelnya warnanya nah, 15 ini adalah untuk iluminasi untuk ground. Jadi untuk kabel iluminasi ground ini 13, ini 13, 14 ini kosong. 15 ini adalah ini nomor 13, 14, 15. Sorry, ini nomor 16. Ini 13 ini sorry. Ini nomor 15 ini adalah iluminasi buat ground. Ini nomor 15. 16 ini adalah power supply-nya iluminasi. Dan ini adalah brake warning lamp. Ini brake warning lamp itu nomor 17. 18.
Ini 18 ini SRS airbag warning lamp. Baru kita lanjut lagi. 18 sudah ya, 18 sudah. 19 ini adalah untuk airbag warning lamp. 19. Lanjut kita langsung ke 24. 24 ini 24 kabelnya ini nanti ada saya masukin juga di 24 ini adalah input untuk high beam switch. Ini untuk input off tune signal lamp untuk yang sebelah kanan. 23. 22 ini untuk input fuel gauge. Jadi fuel gauge ini kabelnya fuel gauge itu. Ini 21 ini adalah input engine coolant temperatur. 21 20 kosong. Ini kosong ya, jadi nggak ada fungsinya nanti. Oke. Nah, jelas untuk konektor C113. Kita lanjut untuk konektor C112. Nah, ini konektornya C112 berisi sekitar 1 2 3 4 5 6 7 8 16 pin. Salah, ini maksud saya berisi sekitar 12 pin. Kita masukkan. Nah, itu kan awalnya dari angka 31. Ini 31 sampai dengan yang warna ini adalah 42. Nih 42. Oke. Nah 42. Jadi 31 sampai dengan 42. Nah, lanjut. 31 ini adalah shift indikator R ya. Shift indikator R 31, 32, 32 dan 33 kosong. Lanjut ke 34 ini adalah ini kabelnya tachometer ya, tacho RPM. Ini kabelnya speedometer ya, speedometer 35. 36 ini adalah power supply dari kunci kontak 1 ini ya. Oke. Nah, lanjut ke 37. Ini 37 kabelnya. 37 itu shift indikator 2. Baru ini adalah 37 38 shift indikator D. 39 shift indikator netral. 40 ini adalah shift indikator R. Dan biasanya nih kabel ini berfungsi untuk matic ya. 41 ini adalah shift indikator P. Dan 42 ini adalah baterai power supply nih. Oke, jelas ya, jelas untuk ke-12 pin C112. Kita lanjut untuk C111 berisi kurang lebih berapa pin? 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 14 pin. Kita masukkan ke sini. Nomornya diawali dari 51 sampai dengan 64. Oke. Nah, yang pertama kita awali dari 51. 51 ini adalah glow indikator lamp. 52 ini adalah untuk warning untuk aki.
53 kosong, 54 kosong, 55 kosong. 56 adalah input. 56 ini adalah input lampu rating sebelah kiri ya. 57 ini adalah ground. Ini ground. 58 bisa lihat kosong. 59 ini adalah overdrive indikator ya. 60 ini adalah untuk fluid temperature warning lamp. 61 ini adalah oli pressure yang gambarnya seperti gambar oli, indikatornya oli ya, ini kabelnya. 62 kosong ya, 62 kosong. 63 ini adalah check engine warning lamp. Ini kabelnya check engine di sini. Dan yang terakhir ini adalah water separator indikator lamp. Ini yang ada yang gambar filter menyala warna kuning ya, ini kabelnya. Oke. Nah, tadi adalah penjelasan sedikit soal kabel-kabel ini tuh mengarah ke indikator-indikator. Nah, saya jelasin per indikator-indikator itu melalui kabel ini. Kabel yang mana sih? Semisal untuk RPM, kabel yang mana RPM? Nah, RPM itu ada di sini, di konektor pin nomor 34C112 ini adalah untuk RPM, dan ini adalah untuk speedometer. Nah, seperti itu. Jadi kabel-kabel ini akan berfungsi dengan baik ke area sini. Jadi kabel-kabel itu mengarah ke dalam komponen dalam sini, itu adalah dari kabel harness mobil itu mengarah ke sini. Oke, sekian dulu penjelasan dari saya soal pin konektor untuk odometer Strada Triton 2,5 DID Common Rail GLS yang lama. Nah, ini seperti itu. Oke, sekian dulu dan terima kasih. Semoga informasi ini bermanfaat. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika kalian suka dengan channel ini, dengan konten ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe karena semua itu gratis. Salam dari Balikpapan, kota beriman.